Diyos maray na hapon po sa indong gabos. Medyo basa, mahal nas an sa tuyang tinampo sa kunyan. Ninhulita nag-uran-uran. Kaya si mga may lulunadan, luhay-luhay sana. Tanganing likay sa disgrasya. Makakaibahan ta sa lado technical, digdi sa satuyang estudyo. Si Jimson Oco, yaon man si Engineer Abilindon Toralio, an Chief Technician. Si Aldrin Orlanda, an Information Officer. Si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina. Si Felix Lagrimas, siringman si Jimmy Guanzon, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatod kan mga barata sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Headlines kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Operation Libreng Turi sa mismong aldaw kan pagsilibrar kan kompleanyo di Vice Mayor Alan Valenzuela. Nagkakaperang national agencies magkakaigwanan in satellite office duman sa Erosen, Sorsogon. Presidential aspirant Isko Moreno nangangampanya ngunyan aldaw sa Sorsogon City. Amigo Romidals nagibukan sarong Bicolana patok maski nasa o sa ibang nasyon. Duwang aki na haliman sa Kamalig Albay na naglayas subuot pinagtabangan kan PNP duman sa Sorsogon asin man pigpakakan. Camarines Norte ipinahayag kan Department of Education na maski mga aki na mas gusto face-to-face classes komparar sa distance learning, pinagpo problema man ngunyan kan mga magurang an pamasahe asin balon sa paglaog sa eskwela. Floating restaurant duman sa San Pascual, Masbate, bukas naman. Headlines man kita kan sa tuyang barata sa lado nasyonal. 470 na dugang na sweldo ipinagtutulod kan labor group. Marcos nagtitiner na lead sa February survey. Robredo, ikadua, alagad buminaba nin kadikit. Vice Presidente Lini Robredo, laog sa banga sa standard ni Digong, PDP Laban Executive. Yan po nagkakapera sana sa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ngunyan sa detalyes na kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Ninhuliman sa paghihinguhan ni Vice Mayor Alan Valenzuela kan banwaan kan San Fernando, Camarines Sur na magkondusir nin Tatak Oragon program o
o libreng turi sa sinambitan naman na banwaan. Alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon, ginibo ang libreng turi konsain. Ang venue iyo ang Barangay Health Center kan Bonifacio. Natapos ang programa na igwamanin sobra sa 200 na mga kakian ang nabinipisyaran kan sinambitan ng programa. Mantang nagpaabot manin dakulang pagpapasalamat ang mga kaakian asin man kamagurangan sa gabos na nagtarabang tangani man na magin matrayumpo ang Operation Libreng Turi. Urog na kay Vice Mayor Alan Valenzuela, siring man kay Vice Mayor Dr. Elmer Linaw, asin man kan na pag-iriba kaini na mga volunteers Bonifacio, SK, asin man ang Barangay Council, asin man mga volunteers kan na Barangay Opisina kan na Vice Mayor kan na San Fernando Camarines Sur, asin man kan na Team Anduyog sa San Fernando. Si Vice Mayor Alan Valenzuela, aspirante man ngunyan sa pagka-konsyal kan San Fernando sa maabot na pirilian. Mientras tanto, saro man sa pangenot na programa kan lokal na gobyerno kan Irosin Sorsogon ang pagmumukna kan Irosin National Agencies Center and Terminal o NAC o magiging sentro kan mga national government agencies kan sinambitan ng banwaan. Nagkakapira sa mga national agency na ang katuyuhan magkaigwa ni Professional Regulation Commission, PhilHealth Social Security System, asin man ang Department of Foreign Affairs. Sigon kay Mayor Pidoy Shelo, naisipan ninda ini para daina madipisilan ang sa indaman ng mga kababayan sa pag-aasikaso kan mga papeles. Bukas man subuot ini para man sa mga naka-star sa mga kataid na banwaan o probinsya arog na sanakan Masbate asin Samar. Nasa strategic location kan ikaduang distrito. Napapalibutan kaya nin anom na banwaan kaya man na pag-isipan nagibuhon na satellite office ang mga mga national agencies sigon man sa pahayag ni Mayor Fidoy Shelo. Sagon yan, nasa Irosin na ang Provincial Training Center kan TESDA, LTO District Office asin man FENRO na nasa Irarom kan DENR. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata. Maray na hapon ki Madam Neneta. Sa kaibong kan-oran pinag-abangan paman kan sa iyaman na mga taga-suporta si Presidential Aspirant Isko Moreno Dumagoso sa Sorsogon City ngunyan man na aldaw Marso 14, taon 2022. Nakisumaro ang nagkakapirang mga motorista, siklista asin man taga-suporta ni Dumagoso sa ginibo man na motorcade haliman sa Rampiolas na pinagsundan kan proclamation rally na gigibohon kuta na sa Provincial Capitol Park alagad nin Huli Tamauran, pinagbalyo ini sa laog kan gymnasium. Kaiba niya man an sa iyang katandem na si Doc Weliong asin nagkakapirang kandidato para man senador na sinda Jana Castreciones, Carl Balita sa Mera Gotok asin man Jofit Season. Sigon ki Dumagoso, we will acquire technology that can predict disaster ahead of time. Preparation is better than any action while ongoing and disaster. Bilang kasimbagan sa kamugtakan kan Bicol na perming pinag-aagihan kan mga kalamidad. Nagpasalamat man si Dumagoso sa mainit na pag-ako kan mga Bicolano maski dai
Nag-uyon ang panahon sa saindama na kampanya. Sa aga, nasa Albay man si Dumagoso para mangampanya. Mientras tanto, patok man sa K-drama fans asin maging sa mga taga-ibang nasyon, ang amigo Romy Dals, nagibukan 35 anyos na Bicolana, hali man sa Banuan kan Milaor, Camarines Sur. An amigo Romy, sarong klase kan Japanese art. Sigon ki Raquel Tamon, nagpun siyang mag-gansilyo. Taon 2019, nasa bakasyon subot siya sa Australia kan mga panahon na ito. Nin huli ta Mayo subot siyang mapaglibangan kayto. Nainganyo siya na maggansilyo. Makalihis, ang tulong bulan buminalik siya sa Pilipinas. Asin naisipan niya, nagibohon ang mga aki niya ni na amigo Romy Dals na hango man sa mga paborito kay ni na Marvel asin Disney princess karakter. Naisipan niya ini na i-post sa Facebook kan taon 2020 asin enot niyang naging customer iyo ang dati niyang estudyante sa Bicol State College of Applied Sciences and Technology o BESCAT sa syudad Ganaga, kung saan dati siyang nagtukdo, nagpagibo subuot, kan Hello Kitty doll. Sigon kirakil ang sa iyang amigo Romy Dals, nakaabot na sa US, France, China, New Zealand, asin ang pinakauri niyang gibo na Kim Seon-ho inspired karakter, ipapadara na sa Singapore. Kadaklan subot kan pinag-o-order sa iya, K-drama inspired, amigo Romy Dals, arog na sana kan Mang Taidal. Hali man sa sikat na K-drama na It's Okay Not to Be Okay. Nagkakantidad sang ribo hasta sa 2,000 ang saro man na amigo Romy Dal, depende sa detalye kaini. Detalyes pa man kita kan barata sa lado lokal. Maray na hapon man dyan sa Cainta Rizal. Sa Sakuyang Tugang, siring man ki Bibi Blue. Duwang aki ang napag-araman na naglayas sa saindang harong. Asin subot sinda huminali sa saindang lugar. Duman sa Kamalig Albay sa rason na pigpukpok ang tabay ninda kan sa indaman na ama. Hali sa Kamalig Albay ang duwang aki nakaabot sa Barangay Abuyog. Asin sigon sa mga aking ini, duman pinalunad sinda ka nagkakapirang residente sa sarong truck. Asin ibinaba man kan driver sa Kalabaan kan Diversion Road kan Barangay Kabidan. Asin mientras na sinda naglalakaw, nadukayan sinda kan saro man na concerned citizen. Asin na i-turn over sa estasyon kan na PCP1. Digdi naman na herak an saro man na ina, asin mabuot na pulis na si Police Chief Master Sergeant Karen Del Rosario. Kaya man pinadagos na ini sa kusina kan Sorsogon City Police Station. Tangani man na matawanan nin tulos na atensyon, asin pinagtawanan ininin makakakan. Tunay man na may mga mahihirakon na mga pulis, asin man matinabang kon kaya mahihiling mo sa lalawgon kan mga aki an kaugmahan. An hipatura kan Sorsogon City Police Station, matrayon po man na naibalik ninligtas ang duwang aki sa saindaman na pamilya. Mientras tanto, ipinahayag man kan Department of Education na maski dakol naman na mga aki ang mas gusto nin face-to-face classes kumparar man sa distance learning. Pigpo problema man ngonyan kan mga magurang an pamasahe asin balon sa paglaog sa eskwela. Sigon man ki Schools Division,
Superintendent Nimpa Gimo. May mga eskwelahan na kakadikit sana ang naglalaog na mga estudyante orog na ang mga hararayo anarong nin huliman sa pagkamahal na pamasahe. Apektado subuot kaya ang hanap buhay kan mga magurang nin huli pa man sa epekto kan COVID-19 pandemic. Base subuot sa datos kan Camarines Norte Division, an may pinakadakulang percentage kan mga eskwelahan sa reyon kan Bicol na nag-iba sa progressive expansion kan limited face-to-face classes. 282 o 92.86% kan kabilugan na 324 eskwelahan sa elementarya asin man sekundarya ang nagpartisipar sa face-to-face classes na pinagpunan na ipautob sa probinsya kanakaaging Marso 1. Alagad kung ang Camarines Norte may pinakadakol na percentage kan eskwelahan na nagpartisipar sa expanded limited face-to-face. Daiman subuot gurano kadakula o gayong kadakula ang bilang kan mga estudyante na naglalaog orog na sa sekundarya. Base kaya sa datos kan ahensya kan Marso 9 taon 2022 sa 98,431 estudyante sa elementarya, nasa 78,079 ang nagre-report face-to-face o 79.32%. Pag-abot man sa sekundarya, 78,075 ang naglalaog, hali man sa 62,508 na inisyal na nagsignify na mapartisipar sa face-to-face. Sa junior high school, nasa 27,032 ang naglalaog sa eskwelahan o 53.21%. Hali man sa 20,585 na enot naman na nagsabi na malaog sa eskwelahan. Mientras na sa senior high school, 6,031 ang naglalaog sa 36.66%. Hali man sa 4,850 inisyal na nagsignify na mapartisipar sa face-to-face classes antes an Marso 1. Sigon kigimo kon hilingon subuot ang mga datos, maririparo na hababang gayo an enrollees sa sekundarya orog na sa senior high school. Sinasabing an kadakla na rason kay ni yu an paglipat kanarong kan mga estudyante. Asin dakol man ang napipiritan na magtrabaho kaya mas pinili ang modular learning. Ngunyan, detalyes naman kita kan Barata Salado National. Pinagsunad na kan Trade Union Congress of the Philippines o TUCP ang petisyon tangani man na itaas ang minimum wage kan mga trabador sa taho man kan padagos na paglangkaw kan presyo kan petrolyo. Ipinagbuyagyag ni TUCP spokesperson Alan Tanjosay na 470 ang dugang na sweldo na ipinagtulod kan grupo para man sa trabador sa Metro Manila na maabot man sa 1,007 pesos hali man sa presenteng 537. Haloy naman na mayong dugang na sweldo ang mga trabador asin sadit naman ana iti take home pay. Pinaglalauman subuot kan TUCP. Nantes magsimana Santa may desisyon na ang wage board kay ni. Magigiromduman na pinagmando ni Labor Secretary Silvestre Bilio ang Regional Tripartite Wage and Productivity Board na madalion ang pag-aadal sa pagtataas sa minimum wage.
Mientras tanto, kung natutubudon ang bagong pre-election survey kan Pulse Asia, nangingenot pa man sa 2022 presidential election si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos, mientras na nasa harayong second spot si Vice Presidente Leni Robredo. Sa survey kan Pulse Asia na ipinag sa publiko Lunes, nagluluwas na sa 60% kan botante ang subuot maboto kay Bongbong kung ginibo na ang eleksyon. Poon kan pizza 18 hasta pizza 23 kan Pebrero. Mientras na nasa 15% man ang nagsusuporta kay Robredo. Nasa 1% man na pagbaba ang o andako ni Robredo hali man sa 16% na voter preference kanakaaging Enero, mientras na nagtitiner ang 60% sa aki kan diktador na si dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Arog ni Marcos double digit ang voter preference kay Robredo sa gabos na lugar asin estado kan pagbuhay. Dumagoso, number 1 sa survey bilang second choice. Kaduda-duda na si Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso ang manggagana sa pagka-presidente kung biglang mag-atras ang first choice na ibubuto kan mga na-survey nakakuha kaya si Isko nin second choice presidential preference na 26%. Nainutan ni Pacquiao 13%, si Robredo 12% sa sinambitan ng kategorya. Malalaglag si Marcos 5% sa ikalimang pwesto kung arog man kayni ang mangyayari. Mientras na mas dakol ang maboto kilakson 11% bilang ikaduwang pick. Mientras tantong numero 1 pa man sa pagkabisi, ang unit team running mate ni Marcos na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa sinambitan ng survey, 53% bagay na pinagsundan man ni Senate President Vicente Tito Soto III na 24%. Kung mag-atras sa eleksyon ang first choice kan mga na-survey, pwedeng si Soto ang manggana matapos makatimos nin 31%, sinundan man siya ni Senador Francis Kiko Pangilinan 15%. Sigon sa Pulse Asia, mayong pribadong individual na nagkomisyon kan sinambitan ng pre-election survey. Maski na arog kay ni ang itsura kan mga survey, dai gustong sabihin na sinda na talaga ang manggagana. Magigirumduman na nasa ikaduwang pwesto sana si Presidente Rodrigo Duterte sa social weather station asin Pulse Asia. Pirang bulan man ang test ang 2016 national election sa sainda kaini si Digong Paman ang nanggana. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang barata. Pig-endorso kan sarong halangkaw na opisyal kan ruling party PDP laban aldaw kan Lunes. Ngunyan ang presidential candidacy ni Vice President Leni Robredo base man sa kwalifikasyon na ipinagtalaan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte para man maging successor kay ni. Nagtutubod si Eastern Samar Governor Bin Ibardone, nagsiserbi bilang PDP laban Vice President for the Visayas na virtually pinag-endorso ni Presidente Duterte ang presidential bid ni Robredo. Kan sabihon kay ni na masunod na presidente ka nasyon dapat na compassionate and decisive lawyer. Sinabi pa ni Ibardone na consistent si Robredo sa iyang pro-for advocacies
nasubot o minabot pa sa Eastern Samar. Mientras tantong hasta sa ngunyan, mayo pa man na pinag-i-endorso na presidential candidate sinda Presidente Duterte asin man ang PDP laban paksyon sa pamamayo ni Energy Secretary Alfonso Jose. Mientras tanto, pinagtawanan naman in go signal kan Department of Health asin man Food and Drugs Administration FDA ang paggamit kan Sinovac COVID-19 vaccine para man sa bakunahan kan mga aki. Makalihis na tawanan ini nin Emergency Use Authorization o EUA. Sinabi ni Acting FDA Director General Oscar Gutierrez Jr. na ini makalihis man na magsairarom sa aboton o sa mahigpit na review ang gabos na clinical na datos asin man impormasyon kan produkto kan mga lokal na eksperto. Nakatutok subuot ang bakuna sa mga kamugtakan para man matawanan ini kan EUE. Naging basihan man kay ni ang pagpapaluwas kan EUE para man sa Sinovac kan mga nasyon na China, Brazil, asin man Indonesia. Piglinaw ni Gutierrez nagagamiton sana ang Sinovac kan mga vaccination providers asin para sana sa mga mabaskog na individual na may edad hali sa 6 na taon pataas. Itataw ini kan duwang dose kung nuarin ang ikaduwang dose itatao man may 4 na simana matapos ang inot na dosage. Daiman pwedeng magbakal bilang komersyal na produkto ang Sinovac vaccine nin hulita day pwedeng magamit ang EUE kini bilang Certificate of Product Registration. Yan na po ang naging katiripunan kan sa tuyang pagbabarata. Sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Nakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio si Jimson Oco, si Engineer Abilindon Toralio, ang satuyang Chief Technician si Aldrin Orlanda, an Information Officer, si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina. Maray na hapon man dyan sa Banuahan Kamna. Si Felix Lacrima, si Ringman, si Jimmy Guanzon, duman sa transmitter. Ako man po sa indong nakaibahan na nagatud kan mga barata. Sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ini po si Gloria Prestado Bunga. Diyos Ronda Newswatch Afternoon Edition.